Salam serakup ngagai raban Bumi Kenyalang. Kita diatu benung meda berita Iban TVS pukul 4 lemai, sehari tu hari 3 kena 16 hari bulan 6 2021. Begulai aku Marzela Sigai tu antara isi berita. Projek ngagak Palan Pansik Penyakit Berampit Sarawak dekat berengkah dalam tempoh ti semak. Ku Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg. Nakak tu dulu berita Iban TVS lemai tu. Besaup kita nagang pengekai igit penyakit COVID-19. Aku Marzela Sigai, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.